primera universidad. ¿Quién es el más bonito? Es Robbie el robot. Con animales quiere estar. Y con todos va a jugar. En tierra y mar, en desiertos o un árbol trepar. ¿Quién quiere jugar con Robbie? Yo. Vamos, vamos, Robbie. Open y Robbie. Los animales aman a Robbie. Open y Robbie. Los animales aman a Robbie. Open y Robbie. Mis amigos animales con Robbie. Oye, Robbie, esta gran criatura se llama león. Los leones son grandes felinos, muy grandes. Y aquí hay otro gran felino. Pero este gran felino se llama Leona. Es una niña león. Se parecen, pero hay algunas cosas que los hacen diferentes. Mira el pelaje de los leones. El león tiene un hermoso pelaje alrededor de su cabeza llamado melena. La leona no tiene esa melena. Y el león también es más grande que la leona. Estos pequeños leones parecen gatitos, pero se llaman cachorros. Y viven con sus madres. Las leonas cuidan a sus cachorros todo el día. Creo que el cachorro está buscando a su mamá. ¿Puedes ayudarlo, Robbie? ¡Encontramos a la mamá! ¡Qué familia tan feliz! Como los gatitos, a los cachorros les encanta jugar juntos y a veces meterse en problemas. ¡Cuidado, Robbie! Eso estuvo cerca. ¿Puedes adivinar qué hacen los leones, Robbie? Están lamiéndose a sí mismos. ¿Pero sabes por qué? Es su hora de bañarse. Los leones no usan agua para bañarse. En cambio, se lamen para mantenerse limpios, como los grandes felinos. Los leones también se ayudan a mantenerse limpios. En el reino de León, se ayudan a mantenerse limpios, ¿ves? Pero ¿sabes lo que a los leones les gusta hacer más? Les encanta relajarse bajo el sol. Parece que la leona se está cansando. Ten cuidado, Robbie. No querrás acercarte a esos dientes. Sus dientes son grandes y afilados para poder comer. Pero no te preocupes, ella no come Robbies. Mira estas moscas, Robbie. Son molestas, pero no impiden que los leones duerman. Los leones siempre encuentran una manera de descansar porque necesitan alrededor de 20 horas de sueño por día. A los leones les gusta tanto dormir que incluso trepan a un árbol para encontrar un momento tranquilo. Parece que nuestro día con los leones también te cansó, Robbie. Creo que deberíamos hacer como los leones y encontrar también un momento de tranquilidad. Adiós, adiós, leones. Descansen un poco. Veo que conociste a un gatito, Robbie. La actividad favorita de un gato es jugar, igual que tú, Robbie. No tenemos tiempo para jugar ahora. Hay muchos gatos que debemos conocer. Sí, hay muchas clases de felinos diferentes en todo el mundo. Algunos felinos viven en áreas salvajes. Viven en lugares como este. Y algunos felinos aún viven en el desierto. No temas, Robbie. Este felino es un chita y es realmente grande. Los chitas tienen muchas manchas en la piel y corren realmente rápido. ¡Sigue, Robbie, sigue! Parece que todo este correr te causó sueño, Robbie.
Los gatos también aman dormir. Pueden dormir más de 15 horas al día. ¡Despierta, Robbie! Hay muchas cosas más que ver. Esta es una familia de gatos felices. La mamá está dando el desayuno a sus gatitos. Cuando un gato crece, usa su lengua para lamer deliciosa leche. ¡Buen provecho, Robbie! Y así es como se limpia. Ellos usan su lengua para limpiarse y mantener su pelo esponjado y brillante. Deben mantener su pelo saludable y limpios, ya que eso los protege y los mantiene calientes. Eso es correcto, Robbie, así como nosotros usamos sombreros. ¿Escuchaste eso, Robbie? Es un gato maullando. Los gatos hablan entre ellos con maullidos todo el tiempo. ¡Vaya! Ese fue un gran maullido, Robbie. ¿Estás seguro que una parte de ti no es gato? ¡Oye! ¡Mira este gato! Acaba de abrir la puerta. Los gatos son grandes saltadores y escaladores. Pueden subir a lugares verdaderamente altos. Y usan sus largas colas para ayudarlos a equilibrarse de forma que no se caigan. ¿Sabes, Robbie? Pienso que luces bien con una cola. La cola de un gato puede decirte si está feliz o triste. Y aquí tenemos un gato feliz. Y un Robbie feliz. Oye, es hora de dormir, pero a los gatos no les importa. Tienen una excelente vista que les ayuda a ver bien en la oscuridad. Lo que es muy útil, ya que algunos gatos solamente salen en la noche. Pero nosotros no, Robbie. Cuando oscurece, nosotros debemos ir a la cama. Vayamos a la cama y digamos adiós. Buenas noches, Robbie. No tengas miedo, Robbie. Eso no es un dragón. Nope. Este pequeño amigo es un camaleón. Los camaleones son reptiles y pueden cambiar sus colores para integrarse con su entorno. Esto los convierte en los mejores jugadores a las escondidas del mundo. ¡Mira! Este camaleón se volvió verde porque camina a través de la hierba verde. Muy gracioso, Robbie. Y este camaleón es marrón porque está caminando sobre una rama color marrón. ¿Ves camaleones por aquí, Robbie? Mira de cerca. ¡Sí! ¡Lo encontraste! Robbie, ¿a dónde te has ido? ¡Nos engañaste, Robbie! Como un camaleón. Este camaleón se camuflajea tan bien que incluso se mueve como una rama. Mira cómo se mece. ¿Sabes cómo nacen los camaleones? Nacen de los huevos que sus madres ponen en la arena. Poco después de nacer, estos pequeños están listos para divertirse. Los camaleones son simplemente increíbles para esconderse. También son trepadores increíbles. Tienen dedos largos que los ayudan a agarrarse a las ramas. Eso es gracioso, Robbie. Además de sus dedos, los camaleones también usan sus largas colas para ayudarse a escalar y equilibrarse. Y hasta usan sus colas para colgarse boca abajo. Mira este divertido truco que hace el camaleón con su cola. Creo que podría ser un camaleón, Robbie. Una de las mejores cosas de los camaleones son sus ojos. Están ubicados a los lados de sus cabezas para que puedan verlo todo, incluso las cosas detrás de ellos. Sí, Robbie, el camaleón puede verte. ¿Viste eso? Así es como come un camaleón.
Simplemente abre su boca, desenrolla su lengua larga, larga y atrapa insectos. No sabía que te gustaba comer insectos, Robbie. Tuvimos un gran día con nuestros amigos camaleones, Robbie, pero creo que es hora de que descansen. Di adiós a los camaleones, Robbie. ¡Miren todos! ¡Es Robbie! ¿Estás en el océano, Robbie? Sí, toda esta agua se llama océano. ¿Quieres ver algo realmente increíble? Estas hermosas criaturas se llaman peces. Tienen tantos colores, tamaños y formas diferentes. Estos son peces. Y este es un pez. Incluso estos son peces. Sí, los peces son geniales, Robbie. Mira, hay muchos peces. Se llama cardumen o banco de peces a un grupo de peces que nadan juntos. Miren ese pez grande, pequeños amigos. Es un pez león, Robbie. Un pez tiene dos ojos como nosotros. Cuenten conmigo. 1 y 2. Y mira, ese pez también tiene boca. Los peces comen todo tipo de cosas, Robbie. A este le gusta comer rocas para el desayuno. Sí, rocas. Pero tú y yo nos quedaremos con el cereal y la fruta para nuestro desayuno. ¿Y sabes cómo respiran los peces? Vamos a preguntar. Disculpe, señor pez. ¿Puede mostrarme cómo respira bajo el agua? Los peces tienen branquias que los ayudan a respirar. Echa un vistazo. Oh, olvidé decirte algo súper genial sobre el pez. ¿Ves cómo este pez se mueve tan suavemente a través del agua? Eso es porque los peces tienen aletas y colas para ayudarlos a nadar rápido. ¿Quieres echarte una carrera con el pez, Robbie? ¡Bien! ¡Vámonos! En sus marcas, ¡listos, fuera! ¡Y arrancan! Y aquí está el señor pez por nariz, agallas y cola. Buen intento, Robbie. ¿Estás cansado por la carrera, Robbie? No eres el único soñoliento en este océano. Echa un vistazo. ¿Ves? Aunque tienen los ojos abiertos, en realidad están durmiendo. Así es como duermen los peces. Creo que es hora de ir a la cama también, Robbie. Dale las buenas noches a todos nuestros nuevos amigos peces. ¿Quién es el más bonito? Es Robbie el robot. Con animales quiere estar. Y con todos va a jugar. En tierra y mar, en desiertos, un árbol trepar. ¿Quién quiere jugar con Robbie? Yo. Vamos, vamos, Robbie. R.O.B. y Robbie. Los animales aman a Robbie. R.O.B. y Robbie. Los animales aman a Robbie. R.O.B. y Robbie. Mis amigos animales con Robbie. Oye, Robbie, ¿estás tratando de saludar a tus nuevos amigos? Bien, déjame presentarte. Estos grandiosos animales son delfines.
Buena pregunta, Robbie. Los delfines parecen peces, pero no son peces. Los delfines son mamíferos. Eso significa que respiran aire como nosotros. Y cuando son bebés, beben leche de sus mamás, justo como nosotros. Eso es un espiráculo, Robbie. Los delfines los tienen en la parte superior de sus cabezas. Así es como respiran. Cuando los delfines necesitan aire, salen del agua y respiran profundamente a través de sus espiráculos. Después de que el delfín respiró hondo, cerró su espiráculo y volvió a sumergirse bajo el agua. Los delfines pueden permanecer bajo el agua durante mucho tiempo, con solo una respiración. Para moverse, los delfines tienen colas planas que usan para impulsarse súper rápido a través del agua. ¿Crees que puedes mantener el ritmo, Robbie? ¿Quieres saber algo realmente genial sobre los delfines? Son súper inteligentes. Son tan inteligentes que incluso tienen su propio lenguaje especial. ¡Escucha! Hablan entre sí haciendo clics y silbidos. ¿Crees que también puedas hacerlo? ¡Genial! No sabía que podías hablar idioma delfín, Robbie. Los delfines también son muy amigables y les encanta pasar tiempo juntos en grupos llamados manadas. Los hace muy felices. ¡Mira! ¡Están sonriendo! ¿Sabes qué más hace felices a los delfines? Nadar juntos. Les encanta jugar y hacer trucos. ¡Mira esto! ¿Crees que puedes saltar y girar así? ¡Vaya, Robbie! ¡Estás bien! A los delfines también les encanta surfear y competir entre ellos. ¿Quieres unirte a ellos, Robbie? ¡Buenísimo, Robbie! Bueno, te veo luego. Parece que estás listo para montar, Robbie. ¿Sabes qué animal es este? ¡Eso es! ¡Es un caballo! Los caballos son de los animales más grandes y bellos del mundo. ¿Y viste eso, Robbie? Es la crin del caballo. Crin es el nombre del pelo en la cabeza de un caballo. Tu crin también es hermosa, Robbie. Los caballos tienen 4 patas grandes y fuertes que soportan sus cuerpos pesados y les ayudan a correr muy rápido. A los caballos les encanta correr. ¡Mira qué rápidos son! Eso se llama galopar. ¡Vamos a competir con los caballos, Robbie! No te sientas mal, Robbie. Los caballos son algunos de los animales más rápidos del mundo. Eso es un potrillo. Un caballo bebé. Han pasado solo unas horas desde que nació este potrillo y ya puede ponerse de pie y caminar. Y en solo unos días, un potrillo como este podrá correr con sus amigos. Pero a pesar de que los potrillos pueden correr con sus amigos, todavía les encanta estar cerca de sus mamás. Y al igual que los bebés, a los potrillos les encanta tomar leche, mucha leche. Este pequeño tiene hambre. Y veo que tú también tienes hambre, Robbie. ¡Buen provecho! ¡No te
tienes miedo, Robbie. Solo es el caballo relinchando. Un relincho es el sonido que hacen los caballos cuando quieren hablar entre ellos. Eso es todo, Robbie. Creo que los caballos te escucharon. Cuando los caballos no están corriendo ni jugando, están comiendo. Su comida favorita es la hierba y el heno. El heno es para caballos, no para Robbies. Los caballos son muy amistosos y les encanta pasar el tiempo juntos. Estoy seguro de que a los caballos también les encantaría hacer amistad contigo. ¿Y sabes cómo demuestran su amor por su familia y amigos? Se ayudan a mantenerse limpios unos a otros. Parece que estás listo para montar, Robbie. Bien, diviértete con tus nuevos amigos, Robbie. ¡Arre! Oye, ¿a dónde van todos? Este simpático animal es una gallina, Robbie, y estos son sus pequeños polluelos. Los pollos viven juntos en grupos, con sus familiares y amigos. Esa cosa roja en sus cabezas se ve bastante graciosa, ¿verdad, Robbie? Se llama cresta. Esa cresta es demasiado grande para ti, Robbie. ¡Ponte atento! Robbie, ¿estás bien? Las crestas nos ayudan a diferenciar a los pollos machos y las hembras. ¡Te mostraré! Los pollos machos se llaman gallos y tienen crestas grandes y colas realmente largas. Los pollos hembras se llaman gallinas y tienen crestas más pequeñas y colas más cortas. Así es como los distinguimos. ¡Wow! ¿Escuchaste ese sonido, Robbie? Ese es el canto del gallo. Los gallos hacen ruidos fuertes como este para que los otros pollos sepan que es hora de comenzar el día. ¡Como un reloj despertador! Ese es un buen canto, Robbie. ¡Eres como un gallo! ¿Sabes lo que esta gallina está haciendo? Ella ha puesto huevos y está sentada sobre ellos. ¡Y mira lo que sale de los huevos! ¡Un pequeño polluelo! Cuando los polluelos salen de los huevos, se llama eclosión. A pesar de que los pollitos han eclosionado, disfrutan quedándose debajo de su mamá. Ahí es cómodo y acogedor. No creo que haya sitio para ti debajo de esta gallina, Robbie. Lo siento. Y cuando crecen un poco, los polluelos siguen a su mamá a donde quiera que vaya. ¿Sabes a dónde van ahora? ¡A almorzar! Su comida favorita son las semillas. Las semillas son para los pollos, Robbie. Los pollos no tienen manos como nosotros, así que usan sus fuertes picos para comer. Robbie, tú no tienes pico. Todos los pollos están cubiertos de plumas, Robbie, y vienen en muchos colores diferentes, como marrón, blanco y negro. Las plumas protegen a los pollos y los mantienen calientes. Eso es, Robbie, como un sombrero de lana. Está bien, Robbie. Los gallos solo están jugando. Pero no te interpongas en su camino. Sus picos son afilados. ¿Quieres jugar un rato más con los pollos, Robbie? Bien, puedes jugar por unos minutos más. ¿Hiciste un nuevo descubrimiento, Robbie? ¿Sabes lo que es? ¡Sí! ¡Es un conejito! Y aquí hay más conejos. ¡Muchos más conejos!
Algunos son blancos y otros son marrones. Algunos tienen pelaje largo y otros corto. Y algunos tienen orejas grandes y largas como este. ¿Sabes por qué los conejos tienen esas orejas tan grandes? Así pueden escucharte venir. Los conejos se valen de sus oídos para escuchar cosas desde muy lejos. Algunos tienen orejas que miran hacia adelante y otros tienen orejas caídas como este. Pero los conejos no nacen con orejas grandes. Cuando son bebés, sus orejas son pequeñas y cortas. Pero a medida que crecen, sus orejas también van creciendo. Sí, justo así. Los conejos bebés son las cosas más tiernas, pequeñas, lindas y divertidas. Es por eso que sus mamás necesitan tener un cuidado extra especial cuando son pequeñuelos. ¿Quieres saber qué comen los conejos adultos, Robbie? Deja que te lo muestre. Comen muchas hojas y hierba, e incluso frutas y verduras. Los conejos son animales realmente sanos. Y tú eres un Robbie realmente saludable. ¿Qué es, Robbie? Oh, veo que has descubierto la nariz del conejo. Sigue temblorosa. Así es como huelen los conejos. Esa es su otra gran habilidad, además de escuchar. Los conejos tienen un gran sentido del olfato. Mira qué rápido se mueve la nariz del conejo. Eso significa que está oliendo algo en este momento. Y hay algo más que puedes aprender de la nariz del conejo. Cuando un conejo tiene miedo, moverá su nariz más y más rápido. Y cuando un conejo está feliz, moverá su nariz más y más despacio. Veo que también estás feliz, Robbie. ¿Sabes para qué más son buenos los conejos? ¡La limpieza! Pero los conejos no toman baños como nosotros. Simplemente se paran sobre sus patas traseras y se limpian con sus patas delanteras. Se parece a este robo conejo, que está totalmente limpio y listo para la cama. Y ahora es momento de decir adiós. Adiós, adiós, Robbie. Adiós, conejos. ¿Quién es el más bonito? Es Robbie el robot. Con animales quiere estar. Y con todos va a jugar. En tierra y mar, en desiertos o un árbol trepar. ¿Quién quiere jugar con Robbie? Yo. Vamos, vamos, Robbie. R.O.B. y Robbie. Los animales aman a Robbie. R.O.B. y Robbie. Los animales aman a Robbie. R.O.B. y Robbie. Mis amigos animales con Robbie. Mira, Robbie, este animal se parece a tu oso de peluche. ¿Y sabes por qué? Porque es un oso real. Pero estos no son osos de peluche, Robbie. Estos osos son reales y son realmente grandes. Y estos osos realmente grandes viven por nuestro mundo realmente grande. Mira este oso blanco. Es un oso polar. Y los osos polares viven en lugares fríos y nevados. Los osos polares tienen un pelaje blanco que los protege del frío. Justo como tu grande y cálido gorro de lana. Tener pelaje blanco les ayuda a camuflajearse con su entorno blanco como la nieve. ¿Y ves toda esa nieve? Este es un océano congelado. Allí viven los osos polares. Hace demasiado frío aquí. Creo que es hora de que nos encontremos con algunos osos donde hace un poco más de calor, Robbie.
¿Viste que la nariz de ese oso se movía? Así es como olfatea. Los osos tienen narices muy sensibles y pueden oler la comida desde muy lejos. Y cuando un oso huele algo en el aire, lo seguirá. Míralo parado sobre dos patas. Quiere mejorar su olfateo. ¿Qué está haciendo el oso en el río? ¿Es ahí donde está la comida? ¡Eso es todo! Está tratando de atrapar un pez. Y aquí está mamá osa y sus pequeños osos bebé. Se llaman osesnos y son súper lindos. Simplemente les encanta jugar. Mientras los cachorros juegan, a mamá le gusta tomar una siesta. Es mucho trabajo cuidar a los osesnos. Y este bebé oso tiene un juego muy bueno: subir a la copa de los árboles usando sus largas garras. Otra cosa que los osos hacen con sus garras es rascarse por todas partes, incluso sus narices. Después de un largo día de comer, trepar a los árboles y rascarse, este oso está listo para ir a la cama. Buenas noches, Robbie. Buenas noches, osos. Mi primera universidad.